Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws. Tus nej tab tom pom no yog pheej yig Npis Lauj nyob rau sab Pham Xas no tus na, tus nyuj nyav ntwg loj zoo nraug tas zog. Tus no ib tug zoo nkauj thiab loj zoo nraug tas zog li, yuav coj ntau no pheej yig Vaj tus na, ib ntsis seb nrau cas peb saib. Pab los caum kuv tus fev kuv nyuam qhuav xab tshiab no thiab. Cov fev mas mag npe ces los xab tus fev no tshiab lawm. No pheej yig Npis Lauj tus nyob rau sab Pham Xas no na, tus nyuj nyav na, tus no ib tug nyuj loj zoo nraug tas zog li. Tus no pheej yig Vaj tus tuaj sab 52 tuaj, tuaj tu tau ob peb hnub ntawm no thiab. Tus no ib tug kub zoo tas zog na, tus no pheej yig Vaj tus sab 52 tuaj na. Cia seb ib ntsis nrau cas peb saib no, cov no nrau muaj lub zoo saib. Saib tus nyuj nyav nkag nav mus li no na. Phooj ywg Yias Vaj tus nce nkoo tom tshav no to lawm na, seb nrau cas peb saib. Nrau muaj lub zoo saib xwb na cov no. Nrau phooj ywg xwb. Cia seb nrau cas peb saib. Nkag nav mus no na, nrau xwb xwb li. Nrau kiag no lawm. Nrau kiag na. Nrau cas ntxiv. Nrau cas ntxiv. Phooj ywg Vaj tus thaub thaub tsawv no saib puas nrau cas ntxiv. Nrau kiag no. Nrau kiag no dua. Sib txhom kiag no lawm saib nrau cas ntxiv. Nyav ntau pob muag tas zog na. Neeg coob zog lawm, thaij laib cas peb lam saib li ntawd na. Nyom heev tas zog li. Loj ntau tas zog li tus nyav, nyav siab zog lawm. Saib nrau cas ntxiv. Neeg yeej coob zog na. Thaij tas peb lam saib ntawd phooj ywg. Nce nkaus no saib nrau cas ntxiv. Rau phooj ywg Vaj tus tau txav tawm kiag no tsis ua cas, nyob zoo mas nrau dua. Tsis ua cas, nyob phooj ywg Vaj tus tsis xav nrau thiab. Phooj ywg Vaj tus tau txav tawm kiag no lawm. Cia saib puas nrau cas ntxiv peb saib na. Phooj ywg Npis Lauj tus nyuj nyav tus yeej kiag nej pom no lawm. Heev tas zog li na. Cia saib puas nrau cas peb saib ntxiv. Phooj ywg Vaj rov qab rub kiag los no saib puas nrau cas ntxiv peb saib. Rub kiag los no saib puas yuav nrau na. Saib yam tsis nrau xwb. Rub los saib puas nrau. Xab phaj no tej zaum nyaj yuav tsis nrau na. Nyav no heev tas zog na, phooj ywg Npis Lauj tus nyuj nyav no. Cia saib puas yuav nrau lawm. Tej zaum yeej tsis nrau. Phooj ywg Vaj tus tau txav tawm no tsis ua cas. Lawv niaj zoo mus nrau. Rau phooj ywg Npis Lauj tus nyuj nyav yeej kiag no na, phooj ywg Npis Lauj tus nyav yeej kiag no lawm, nrau phooj ywg xwb lawm, nyiaj lawm zaus mas nrau dua cov no, nrau tau los zem kawg nkaus li. Tus no pheej kawm Vaj tus cab sab Nab Phej tuaj, rub kiag los mus no na. Txoj no ib tug phooj ywg tus cab sab phom nrau no, nrau rau peb saib, peb puas nrau. Rub kiag los mus no na, tus tod yog phooj ywg Huas Vaj tus cab sab phom tuaj. Txoj no phooj ywg Vam Thaiv Vaj tus cab sab Nab Phej tuaj no, nrau cas nrau kiag no. Nrau cas ntawd. Ub, los ze tas zog li no. Ib luam no tas zog li. Haib tas zog li. Nrau cas ntxiv. Nrau tau los zem kawg nkaus li na. Nce nkaus no saib nrau cas ntxiv. Nce nkaus no saib nrau cas ntxiv. Tau pob tw zog lam saib na. Tig pob tw nkaus xwb. Ub, tig tas zog li na. Saib nrau cas ntxiv. Nkaus no, saib nrau cas ntxiv. Nrau tig tas zog li na. Txawj kub tas zog thiab na. Yog, sib leej hnyav tas zog li na. Sib xa mlam pes plaws na. Mus kiag tim no saib nrau cas ntxiv. Luam kiag los no na, saib nrau cas ntxiv. Heev tau heev na. Seb nrau cas ntxiv. Ze nkaus no, nrau cas ntxiv. Haib nrau haib tas zog cov no. Cov me nyuam nyuj nyuam qhuav xyaum nrau, nrau haib tas zog thiab. Nrau cas ntxiv. Ze nkaus no lawm. Ze nkaus no seb nrau cas ntxiv. Ze nkaus no seb nrau cas ntxiv. Nrau tau lom zem kawg nkaus li na. Ze nkaus na. Nej puas muaj lub haib cas ntxiv na? Ze nkaus no na. No mas nrau tseem muaj qhov nrau ntev na. Sib txhom haib tas zog li. Ze nkaus no na. Seb nrau cas ntxiv. Sib txhom haib tas zog li na. Seb nrau cas ntxiv. Nyuam nyuj xyaum qhov nrau txawj kub tsawv na. Seb nrau cas ntxiv. Noj koj, nkaus siv zog tas tas li. Tau mloog plaws plaws. Tau pom thawj haib tas zog li. Nkaus haib tas tas li. Ze nkaus no seb nrau cas ntxiv. Luam kiag nram no. Nrau cas ntxiv. Nram no kiag lawm. Nrau cas ntxiv. Ntuj thaub kiag. Ntuj thaub, ntuj thaub kiag no. Nrau cas ntxiv. Ntuj thaub tab sis tau zog ntuj thaub kiag no. Nrau cas ntxiv. Ntuj thaub kiag no lawm. Nrau cas ntxiv. Tej zaum lub yuav khiav. Ntuj thaub kiag no lawm. Nrau tau tsis xav nrau ib tug. Lub tau zas khiav kiag no. Peb puas nrau cas. Raug kiag tus raj pob ntseg no hnyav tas zog, peb puas ntoo lawm. Ua rau tus nyuj npom thoo tau txav tawm tom ntej no lawm. Tus tom no yeej muab hu npom thoo na. Npom thoo tau zas zas no seb puas nrau cas. Tej zaum nyaj tsis nrau. Npom thoo tau ya, tus caum kiag no. Yeej no, yeej zoo nrau dua. Ua phooj ywg xwb lawm yeej zoo nrau dua. Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib sawv daws, tsoom niam tsoom txiv tsoom pog tsoom yawg na, hnub no peb coj saib nej saib sib nrau ntawm lub tshav Pha Xas ntawm no. Kuv nej tau pom no phooj ywg Pob Tsuas Hawj tus nyuam nyuj cab sab Pha Luam tuaj. Coj nrau no ib tug nyuam nyuj cab sab Nag Qhob tuaj seb nim nrau cas peb saib. Tus no ib tug nyuj nrau tau zoo kawg nkaus na, ces seb nim nrau cas peb saib. Nyuj sib nrau ntej ob nyuag aub twb sib tog tom no ntej tos. Coj no tus nyuam nyuj txho no na, tus no cab sab Nag Qhob tuaj. Ib tug zoo nkauj tas zog li tus no. Ces seb nim nrau cas peb saib na, tus no cab sab Nag Qhob tuaj na. Tus nyuam txho no phooj ywg Lwm Muas tus cab sab Nag Qhob tuaj na, ces seb nim nrau cas peb saib. Saum huab tswm npe no ces qhov no lawm, tus no tus nyuam txho Nag Qhob, yog phooj ywg Lwm Muas no sab Nag Qhob tus na, ces seb nim nrau cas peb saib. Saib na, phooj ywg Lwm Muas tus nkag nav los mus no na. Cub kiag los mus lawm, ces seb nrau cas. Phooj ywg Pob Tsuas Hawj tus ntse ntoo tom tshav no tau lawm na, ces seb puas nrau cas. Ces seb puas nrau, nrau xwb na. Muab loo saib na, tsaws loo, tau kiag no lawm. Tuaj kuj hnyav tshaj plaws li, neeg coob zog, thaij cas peb lam saib ntawd. Tau kiag ntev no na. Txav deb zog no li pom. Txav deb zog. Ntse nkaus no, seb nrau cas ntxiv. Mus txhob luam kiag no. Peb saib nrau cas ntxiv. Nrau kiag no, ntaus kiag ncaim ib lub no. Peb saib nrau cas ntxiv. Luam hnyav tas zog li, los ze kuv tas zog li. Liaj Qhab haib tas zog li. Ntaus qaib kub tas zog li. Ntaus ncaim kiag no. Pob Tsuas Hawj tus tau yeej kiag nej pom no lawm. Ntaus ncaim tau yeej kiag nej pom no. Nej saib pom cub cas los ntxiv peb saib lawm. Nej pom nrau cas na. Heev tas zog li tus nyuj no. Nrau txawj ntaus tshaj plaws, ntaus zoo tshaj plaws na. Yeej kiag no cia saib ntsis puas cub cas los peb saib lawm. Saib puas nrau cas na. Nce ntsoov zoo nraug tas zog li. Cub zoo tas zog, yeej kiag no, peb saib puas nrau cas ntxiv. Yeej kiag no, tsis cab los, tus no tus tau yeej kiag lawm. Ntawm nyiaj lawm rau mas nrau dua nrau phooj ywg xwb, tus no tus tau yeej kiag na. Phooj ywg Yam Xyooj tus nyuj Aj cab sab Phoos Xeem tuaj. Tus no ib tug nyuj tawv tshaj plaws na, nrau sab Phoos Xeem ntag. Cab tuaj thawj lawm seb ntsis seb nrau cas peb saib. Toj ntau phooj ywg tus seb ntsis seb nrau cas peb saib. Toj ntau no phooj ywg Nyiaj Teev Vwj tus no. Tus no phooj ywg Nyiaj Teev Vwj tus no. Nyob zos Pham Xas ntawm no cia seb ntsis nrau cas peb saib. Saib Yam Xyooj Lis tus los mus kiag no lawm na, tus no tus nyuam nyuj cab sab Phoos Xeem tuaj. Ib tug nyuam Aj nrau tawv tas zog na. Seb ntsis nrau cas peb saib. Tus no cab sab Phoos Xeem tuaj. Nrau xwb xwb na, tsis nrau mas tsis hais li. Nrau xwb xwb li. Nrau tiag ntxawm, caub tiag. Nrau kiag no. Nrau kiag no. Tshaum xob qawb koj na. Nrau kiag tom no. Seb nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no, neeg nti zog lawm. Saib peb saib ntawd. Nrau kiag no. Ub, tsau Aj qab qhov muag lawm. Tsau Aj sab qab qhov muag hauv. Nrau kiag no, nrau cas ntxiv. Nrau kiag los no, los ze tas zog. Ntev nkaus no, seb nrau cas ntxiv na. Nyom sab qab qhov muag hnyav tas zog li. Nyom tus ntxhais tshaj plaws li. Seb nrau cas ntxiv. Tsau kiag Aj qab qhov muag no lawm. Seb nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Nrau ntev nkaus no. Aj no tawv tas zog, tuaj sab Phoos Xeem tuaj no tau kiag swb dua no sab Phoos Xeem na. Tawm tshav tuaj thawj lwm no seb zaum no seb nrau cas ntxiv. Nkaus kub, nkaus kub Aj. Tuaj kub thiab. Ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Seb nrau cas ntxiv, ntev nkaus no. Los ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Tus dub dab tom no muab tus Aj no nyom rau sab qab qhov muag hauv sab kawg nkaus na. Tab sis mas Aj thev tas zog li, Aj tsis ntshai li. Seb nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no lawm seb nrau cas ntxiv lawm. Li ko. Tshaum xob qawb koj na mog. Xiav nyuj zog xav xav cas. Seb nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Nrau tau lom zem kawg nkaus li. Ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Sib lej hnyav tas zog li tus no. Tus Aj no mas nrau siab tus yees na. Tus Aj no khe nto xub moo los, khe nto nto xub moo los tus Aj na. Tus Aj no ib tug tawv tshaj plaws nrau zos ces nrau nto xub moo los. Peb saib lwm no nrau cas ntxiv. Seb nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no seb nrau cas ntxiv. Nrau tau saib kawg nkaus li. Nplaum tau kawg zoo kawg nkaus li. Aj muab nyom ib teg siab kawg nkaus li. Luam kiag no, los ze tas zog, nrau cas ntxiv. Aj no mas thev tshaj plaws Aj na, cia seb lwm no nrau cas tawm tshav tuaj lawm. Nrau cas ntxiv. Ntev nkaus no, seb nrau cas ntxiv. Ua, sib nyom haib tas zog. Li ko, yeej kiag no. Yeej kiag no. Ub, txog tus tom qab qhov muag sab kawg nkaus thiab. Ua rau phooj ywg Yam Xyooj Lis tus nyuj ees no yeej kiag no. Ib tug nyuj ntau tawv thiab ntau tau zoo kawg nkaus tus no. Cab sab phom xeem tuaj tau haib tas zog. Yeej kiag no. Ua rau phooj ywg Nyiaj Teev Lwj tus no tau tawm lawm, los raug qhov muag no ntshav ntws si lawm. Sab kawg nkaus na, tus no tus tau txav tawm lawm, tsis cas lawm, nyob zoo rau phooj ywg xwb.